Ntawm no xov tooj cua xa suab hluas Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Noj qab nyob zoo txog rau peb cov niam cov txiv los mus rau peb tsoom tub qoob tub loo, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom tub liaj tub teb sawv daws txhua txhia leej. Zoo siab tos txais nej sawv daws los mloog rau peb ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hnub no. Los sib ntsib nyob rau hnub no ncaj rau hnub Vas Nas Kham hnub tim 1 lub 4 hlis xyoo 2025, thiab txwm rau hauv lub 5 hlis ntuj xiab plaub rau hnub no lawm. Tej niam tej txiv, caij nyoog sij hawm luv thiab sai kawg nkaus tib pliag ntshis xwb, lub 3 hlis tau tag mus lawm, uas yog lub 4 hlis tawm tuaj thiab lub 4 hlis thawj thawj hnub yog hnub no. Caij nyoog sij hawm dhau los tshum tshawm mog tej niam tej txiv tub qoob tub loo. Yog li ntawd pom tau tias nyob rau ncua sij hawm lub 4 hlis no yuav muaj kev nqaum paj nqaum dua npus ywg dej. Rau qhov no lawm lub caij no feem ntau ntau yog lub caij ntuj qhua tshav kub kub vaum vaum, peb yuav tau sib cog muaj kev ceev faj xyuam xim txog rau ntawm kam kev siv hluav taws thiab kev siv hluav taws xob nyob rau hauv vaj hauv tsev. Yuav tawm mus rau cheeb tsam twg yuav tau tua hluav taws, saib hluav taws xob kom zoo zoo ua ntej yuav tawm rooj mus rau tom liaj tom teb los yog lwm txoj kev. Tos txais sawv daws los mloog rau peb ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hnub no, muaj xov xwm tseem ceeb coj los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sawv daws sib cog los mloog xov xwm. Yawg Xonxais Xim Phaj Dos qhia kom feem hauj lwm phaj las ngas thiab npoj hej yuav tsum mob siab rau ntau yam hauj lwm. Raws li ntawv luam zej tsoom sau tias, yawg Xonxais Xim Phaj Dos thawj pwm tsav teb chaws Laus tau muaj lus ntuas qhia rau rooj ncauj lug hauj lwm phaj las ngas thiab npoj hej thoob teb chaws txum xyoo 2024 uas tsa sawv thaum hnub tim 31 lub 3 hlis no nyob hom Paj Xum Heej Xaj. Muaj yawg Phu Xais Xais Nyaj Xom, pwm tsav hauv hwm tsav phaj las ngas thiab npoj hej thiab cov muaj feem xyuam tuaj nrog koom. Rooj ncauj lug phaj las ngas thiab npoj hej thoob teb chaws txum xyoo 2024 tau suav sau txheej xwm kev leg ua lub luag hauj lwm nab nyo npais phaj las ngas thiab npoj hej, kev teeb tsa leg nyob rau cheeb tsam hej thaj, kev tuav tswb khoos kas xyoo 2024 thiab kab ke yav tom ntej, hauj lwm thiab lus kab tseg xyoo 2025. Tshaj xwm txog rau txheej xwm kev ncig ua lub luag hauj lwm ntawm txhia koom, chav hauj lwm, xab tham npas thiab vib xas has kiv uas nce rau hwm tsav phaj las ngas thiab npoj hej. Hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm uas yog ua xes nas thib kas, fab vib xas kas thiab leg ua phiaj xwm hauj lwm nyob ib puag ncig, kev teeb tsa leg ua phiaj xwm txhim kho feem hauj lwm nyob rau ib xyoos dhau los. Mloog kam tawm tswv yim tawm lus pom ntawm cov sawv cev txhia hwm tsav, kev tawm lus pom ntawm lwm thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, lwm thawj pov tswj xeev thiab feem hauj lwm phaj las ngas thiab npoj hej xeev tuam ceeb Vias Cas. Nyob rau sij hawm hais los no, yawg Xonxais Xim Phaj Dos kuj tau phiaj yeeg lus qhuas ntxhias rau feem hauj lwm hauv kev txhim kho lub luag hauj lwm phaj las ngas thiab npoj hej uas txeeb tau txiaj ntsig zoo nyob rau xyoo 2024 dhau los, thiab qhia ntxiv kom yuav tsum sib cog kab tseg kab ke phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm luam hauv kev txhim kho feem hauj lwm hais los nyob rau yav tom ntej ncua sij hawm xyoo 2026 txog 2030. Yuav tsum mob siab rau ua kom feem hauj lwm phaj las ngas thiab npoj hej dhau ua feem xej thab kiv uas muaj kev yooj yim rau kev txhim kho xej thab kiv sim neej hauv teb chaws nyob rau yav tom ntej ntev ntev mus, tsim kom dhau ua pav cais phwb tham rau kev txhim kho lwm lwm feem hauj lwm. Mob siab rau uas qhov tshwj xeeb muab kev pab nkag rau kam txhim kho yam hauv sab thiab hais daws kev txom nyem ntawm niam txiv zej tsoom txhua haiv neeg suav tab txij tam sim no mus txog rau xyoo 2030, ua li cas kom feem hauj lwm phab las ngas thiab npoj hej yuav tsum sib zog ua kom muaj kev tawv qhawv thiab mob siab rau ua kom tau ib feem plaub los yog kwv yees 25 feem pua ntawm luam nyoj phab lis tas phas nyob rau hauv teb chaws lossis GDP. Mob siab rau txuag pov hwm kev nthuav txav ntawm feem hauj lwm phab las ngas thiab npoj hej, muab tsom xam los nyob rau txhua txhia lub xyoo tsis pub kom tsawg tshaj 10 mus txog rau 12 feem pua. Ua ke ntawd yuav tsum quab yuam siv kev cai lij choj thiab nib tib kam lwm lwm yam nyob rau hauv npoj ntws kev tuav tswj lav hauv feem hauj lwm phab las ngas thiab npoj hej yam muaj txiaj ntsig zoo. Mob siab rau hais daws txhia yam teeb meem nyob rau qhov kev saib xyuas txhawm rau muab pab nkag rau kam hais daws vij kis los yog teeb meem nyiaj luam nyob rau hauv teb chaws. Kev txhim kho hauj lwm phab las ngas yuav tsum lab ntxhias kev siv thiab txuag pov hwm xab phab nyas kos nroj tsuag xyooj ntoo yam muaj txiaj ntsig zoo thiab ntev dhawv. Txhim kho teb chaws phab lis lub zog hluav taws xob ua xej thab kiv, kev nthuav txav lab npov xaim xooj hluav taws xob tsis ntsees txhawm rau kom tau raws kev nqua hu xav tau ntawm cov siv nyob rau hauv teb chaws, txhawm rau ua lub zog loj rau kam txhim kho xej thab kiv hauv teb chaws, koom nrog rau kev txhim kho txhawm rau xa tawm khwv nyiaj los rau hauv teb chaws, thiab mob siab rau hais daws tej nuj nqis los yog nib xim ntawm lav vib xas has kiv hluav taws xob laus ib qib zuj zus. Mob siab rau hais daws txheej xwm kev nyuaj hauv kev txhim kho lub luag hauj lwm phab las ngas hluav taws xob rau yav tom ntej, yuav tsum mob siab rau hloov kho kev teev phiaj xwm kom tseeb meej, sib koom yam ruaj khov ib yam li kev txhim kho lub zog phab lis hluav taws xob nrog rau kev txhim kho lab npov xaim xooj xab tham nis thiab kas tas laj lossis kev ua lag luam. Seem no lawm yuav tsum mob siab rau teev tus nqi hluav taws xob kom tsim nyog nrog rau txhua txhia tog hauv sim neej npaum li xav xaim xooj hluav taws xob heev xaj. Yuav tsum ncig ua lub luag hauj lwm kom muaj kev tawv qhawv zoo dua qhov qub tuaj, txhawm rau ua lub luag hauj lwm ua tus txhim kho hauj lwm xaim xooj txhua hom, txeeb yuav kev koom peev hauv teb chaws thiab txawv teb chaws, ua kom tsawg kev nqis peev thiab pab tej nuj nqis ntawm tsoom fwv. Tsim nkeej qhais ua kom kev txhim kho fab no muaj kev yooj yim thiab muaj kev nthuav txav sai tuaj. Hloov kho lav vib xas has kiv hluav taws xob laus kom muaj qhov ruaj nreb tawv qhawv. Kev txhim kho npoj hej nyob rau yav tom ntej yuav tsum muaj kev xaiv kom zoo thiab muaj kev ceev faj, muaj kev lav ntxhias rau kev txhim kho kom raug raws kab ke yam ntev dhawv. Hloov kho kev tuav tswj lav hauv feem hauj lwm thau lab nis xaj npoj hej kom raug raws laj kas yam ntev dhawv thiab kab ke leg ua uas zoo ntawm xam kus, txhawm rau ntxiv kev coj pug hauj lwm sib fim txawv teb chaws thiab sib koom tes nrog oo kas teeb tsa xam kus, txeeb yuav kev pab cuam kev sib koom tes ntau tog thiab ob tog nrog rau cov teb chaws phooj ywg, tseem ceeb mas yog txhia lub teb chaws ASEAN, oo kas nyiaj txiag uas muaj peev txhawb nqa. Tsab ntawv phiaj yeeg txog rau txheej xwm av qeeg nyob rau teb chaws Thaib. Yawg Xom Xais Xim Phas Nros thawj pwm tsav nyob rau hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag ze tsoom laus tau xa tsab ntawv phiaj yeeg kev pom dej siab txog rau phauj Phes Thoos Thas Xis Nas Vas thawj pwm tsav nyob rau ntawm teb chaws Laj Xab A Nas Cas Thaib uas yog cov ntsiab lus muaj xws li no. Kuv tau hnov xov hais txog rau txheej xwm av qeeg nyob rau ntawm teb chaws Thaib thaum hnub tim 28 lub 3 hlis los no, pom tau tias tau tsim kev puas tsuaj yam loj kawg nkaus ua rau leej tib neeg raug mob thiab leej tib neeg tau tag lub neej txoj sia. Dhau qhov ntawd lawm kuj tseem tsim kev puas tsuaj txog rau vaj tse chaw nyob, tsim kev puas tsuaj yam ntau kawg nkaus. Yog li ntawd kuv sawv cev tam ntawm tseem fwv thiab sawv cev tam ntawm niam txiv zej tsoom laus nyob rau hauv teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus. Ua ke ntawd kuj ho sawv cev ntawm kuv tus kheej thov phiaj yeeg kev pom dej siab txog rau txheej xwm av qeeg nyob rau zaum no. Phiaj yeeg kev pom dej siab txog rau tsoom kam tsam coj los kuj yog li tseem fwv nyob rau ntawm teb chaws Thaib, txog rau yim neeg uas tau txais txoj kev puas tsuaj los ntawm txheej xwm av qeeg nyob rau zaum no. Kuv muaj kev ntseeg siab hais tias yuav tau txais txoj kev coj qhia coj pug ua kev nraim los ntawm thawj pwm tsav nyob rau ntawm teb chaws Thaib los kuj yog li tseem fwm Thaib, yuav tau txais txoj kev koom tes los ntawm txhua txhia feem xyuam nyob rau hauv sim neej tseem fwv thiab niam txiv zej tsoom Thaib yuav muab kev koom tes thiab muab kev txhawb nqa ua li cas kom dhau ntawm txoj kev txom nyem nyob rau zaum no, thiab ntseeg hais tias yuav sib cog rov txhim kho kom lub neej rov qab los nyob xwm yeem zoo li qub yam sai li sai. Ua ke nyob rau tsab ntawv phiaj yeeg kev pom dej siab zaum no, yawg Thoo Xab Vam Phooj Vij Ham pwm tsav hauv hwm tsav txawv teb chaws nyob rau hauv peb teb chaws coj kev muaj huam sib luag zej tsoom laus los kuj tau xa tsab ntawv phiaj yeeg kev pom siab los yog dej siab mus txog rau tseem fwv Thaib thiab niam txiv zej tsoom nyob rau ntawm teb chaws Thaib uas yog phiaj yeeg pom txog rau txheej xwm av qeeg nyob rau zaum no thiab. Hwm tsav dag zog thiab xav vas di kas sim neej nqaum pawj nqaum nruas hnub teeb tsa phab zej tsoom pas ti vaj Laus puv yeeg 70 xyoo. Raws li ntawv luam teb chaws Laus tau sau paub tias, nyob rau hnub tim 31 lub 3 hlis xyoo 2025 no, nyob rau ntawm hwm tsav dag zog thiab xav vas di kas sim neej tau tsa koom txoos nqaum pawj nqaum nruas hnub teeb tsa phab zej tsoom pas ti vaj Laus puv yeeg 70 xyoo, uas thawj los ntawm yawg Phom Ej Cas Xab Mos Cas Nyas Laj, lwm thawj pwm tsav hauv hwm tsav pov hwm teb chaws nyob rau hauv peb teb chaws Laus, muaj phauj Npais Khas Qhab Tib Nyab thawj pwm tsav hauv hwm tsav dag zog thiab xav vas di kas sim neej nrog rau tsoom kam tsav coj qib siab, tsoom tub coj xwm uas ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv hwm tsav dag zog thiab xav vas di kas sim neej kuj tau tuaj koom ua ke. Yawg Phom Ej Cas Xab Mos Cas Nyas Laj kuj tseem tau hais paub ntxiv tias, keeb kwm kev loj hlob kev nthuav txav los ntawm phab zej tsoom pas ti vaj Laus nyob rau ncua sij hawm 70 lub xyoo dhau los, tseem ceeb yog kev coj pug coj qhia los ntawm phab zej tsoom pas ti vaj Laus txhawm txeeb yuav kev nyab xeeb thiab kev muaj yeej yam ntseg ntwb los rau hauv peb teb chaws Laus nyob rau ntawm xyoo 1975. Tom qab uas peb teb chaws Laus tau txais kev dawm tso thiab muaj kev muaj yeej los lawm, yog li thiaj muaj phab zej tsoom pas ti vaj Laus ua tus coj pug coj qhia, muaj kev sib hlub sib pab los txhawb nqa rau niam txiv zej tsoom txhua haiv neeg kom muaj kev sib hlub sib pab thooj siab koom ntsws ua ke, txog rau ntawm kev txhim teb kho chaw, mob siab sib cog txhim kho rau ntawm fab xi thaj kij kev lag luam thiab sim neej. Suav tab txij xyoo 1986 los mus txog rau niaj hnub tam sim no kom muaj kev txhim kho, muaj kev sib hlub sib pab kom zoo dua qub mus lawm yav tom ntej. Sij hawm no yawg Phom Ej Cas Xab Mos Cas Nyas Laj kuj tseem tau cob liam kas nco txog 70 xyoo ntawm hnub teeb tsa phab zej tsoom pas ti vaj Laus rau tsoom tub coj xwm xab mas xib phab ntawm hwm tsav dag zog thiab xav vas di kas sim neej uas tau mob siab sib cog txhim kho thiab kev ua lub luag hauj lwm txhim teb kho chaw nyob rau ncua sij hawm yav tag dhau los thiab nyob rau lub sij hawm txuas mus tom ntej kom yuav tsum mob siab sib cog txhim kho ua li cas kom peb teb chaws Laus muaj kev vam meej thiab ntsa li iab zoo dua qub mus lawm yav tom ntej. Suav sau kev sib sab laj tsim nij tib kam ntawm qhab nab txum xab phas heej xaj. Ntawv luam Vias Cas Maij tau sau paub tias, rooj ncauj lug suav sau txiaj ntsig tiav kev tsim nij tib kam ntawm qhab nab txum xab phas heej xaj thiab khub mws kev tshuaj xyuas kev pab mws teeb tsa ua raws kev pom zoo los ntawm qhab nab txum xab phas heej xaj los yog qhab nab kas mab kas tshuaj xyuas tuav tswj tuam ceeb thiab xeev. Tau tsa sawv yam ua thas kas nyob rau hnub tim 31 lub 3 hlis xyoo 2025 no nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, ua thawj rau rooj ncauj lug zaum no yog yawg Kham Phees Vij Lab Phas, thawj kas mab thib kas kev cai lij choj, muaj thawj qhab nab kas mab kas nyuj tib tham thiab tsoom tub peej zeej, tsoom tub ceev xwm nrog rau tsoom tub coj xwm uas ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv xab phas kuj tau tuaj koom ua ke. Rooj ncauj lug zaum no hais txog rau ntawm kev suav sau kev sib sab laj tsim nij tib kam ntawm qhab nab txum xab phas heej xaj thiab nthuav qhia khub mws txog rau ntawm kev tshuaj xyuas kev pab mws ua raws li kev cai lij choj kev pom zoo nyob rau hauv peb teb chaws Laus. los ntawm kev pom zoo thawj pov tswj tuam ceeb xeev txhawm ua kom tsoom tub coj xwm las thab kos ntawm xab phas zej tsoom xeev tau txais kev ua lub luag hauj lwm kev kawm paub kom nkag siab txog rau ntawm kev tshuaj xyuas teeb tsa ua raws kev pom zoo los ntawm qhab nab kam mab kas kom tau txais txiaj ntsig zoo los rau ntawm kev koom tes. Yog ib lub luag hauj lwm uas tseem ceeb los ntawm kev teeb tsa kev sib sab laj tsim nij tib kam ntawm xab phas heej xaj, tsa rooj ncog lug los ntawm kev thav tham kev pom zoo los ntawm txhua thaj tsam zej zog nyob rau hauv peb teb chaws Laus, thiab tsa rooj ncog lug qhib siv khub mws nyob rau ntawm xeev Kham Muaj, xeev Vias Cas thiab xeev Xes Koos. Rooj ncog lug zaum no tau mloog txog rau ntawm kev hloov pauv kev kawm paub tsim nij tib kam nyob rau ntawm xab phas heej xaj thiab khub mws hais txog rau ntawm kev tshuaj xyuas kev ua lub luag hauj lwm los ntawm qhab nab kam mab kas pov tswj tuam ceeb xeev thiab txhua txhia thaj tsam uas tau nce rau ntawm qhab nab txum xab phas heej xaj nyob rau hauv peb teb chaws Laus kom yuav tsum mob siab sib cog ua kom raug raws li laj npiaj kev cai lij choj uas tau teev tseg nyob rau hauv peb teb chaws Laus. Sib cog tawm lus pom rau cheeb tsam xej thab kiv rau haj npau lais ngas kas moos zaum thib 12 ntawm phab. Tas xov xwm ntawv luam ntawm teb chaws Laus tau sau paub tias rooj ncog lug tawm lus pom rau tsab haj npau lais ngas kas moos zaum thib 12 ntawm phab nyob rau cheeb tsam xej thab kiv uas tau tsa sawv nyob rau hnub tim 31 lub 3 hlis xyoo 2025 tag los no. Ua thawj nyob rau hnub no kuj yog yawg xab tham npas ntiv ib xis Xias Mais, qhab nab pab cas phab, lwm pwm tsav hauv hwm tsav phiaj xwm thiab kev nqis peev. Kev ua thawj a nub kam mab kas saib xyuas haj lais ngas kas moos nyob rau cheeb tsam xej thab kiv, muaj tsoom lwm le qha qhab nab phab, qhab nab pab cas phab, nrog rau cov uas muaj feem xyuam nyob hauv qee hwm tsav thiab xab tham npas tuaj koom. Rooj ncog lug nyob rau zaum no yuav sib cog tawm lus pom rau kev txhim kho tsab haj lais ngas kas moos zaum thib 12 ntawm phab nyob rau cheeb tsam xej thab kiv kom muaj ntsiab lus tob thiab txhij txhua rau mus raws li qhov tseeb, nrog rau tej kev tso phiaj xwm hais daws ntau yam teeb meem suav sim nyob rau fab xej thab kiv uas tab tom los raug thiab yuav tsum tau nkag siab txog rau tsab haj npau lais ngas kas moos ntawm rooj ncog lug loj zaum thib 12 ntawm phab. Sib cog hloov kho tej ntsiab lus lais ngas kas moos txog rau rooj ncog lug loj nyob rau ntawm txhua feem kom tau zoo yam li haj npau lais ngas kas moos ntawm rooj ncog lug loj zaum thib 12 ntawm phab. Nyob rau lub sij hawm no yawg Daus Xab Vam Khaj Mis Xais thawj coj xab tham npas kas moos tseem tau los qhia kom paub txog rau kev kho tej ntsiab lus ntawm haj npau lais ngas kas moos kom raug mus raws li mab tib rooj ncog lug loj zaum thib 11 ntawm phab nyob rau ncua sij hawm 5 lub xyoos tag los, txog rau tej txiaj ntsig uas ua tau zoo thiab sib cog ua mus raws li kab ke hloov pauv tshiab ntawm phab. Pawg tub ceev xwm saib kev ruaj ntseg rau ntawm kam kev khiav tsheb mus los npaj txhij rau kev saib xyuas kev ruaj ntseg nyob rau xyoo tshiab Laus. Pawg tub ceev xwm saib kev ruaj ntseg rau ntawm kam kev khiav tsheb mus los hauv hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb tau muaj kev npaj txhij rau fab kev saib xyuas kev ruaj ntseg ntawm kam kev khiav tsheb nyob rau ncua sij hawm xyoo tshiab Laus pho xom 2568. Nyob rau hnub tim 11 txog rau 17 lub 3 hlis xyoo 2025 uas yuav los txog no, yuav siv cov tub coj xwm saib xyuas kev ruaj ntseg rau kam kev khiav tsheb tuaj mus soj ntsuam txog rau kev khiav tsheb ceev, kev qaug dej qaug cawv, kev tsis ntoo kaus mom thiab tu zos tom qab. Sib cog hais daws kev khiav tsheb mus los rau tsoom neeg sawv daws, hais daws kev khiav tsheb thaum muaj tsheb sib txiv kom ncav cuag lub sij hawm. Yawg Phas Ej Kham Xoom Xis Ntas Voos thawj coj pawg tub ceev xwm saib xyuas kev khiav tsheb pawg loj hauv hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb tau los tshaj tawm rau peb tub tshuaj xom nyob rau hnub tim 28 lub 3 hlis xyoo 2025 no tias, nyob rau ncua sij hawm xyoo tshiab Laus txhua txhua xyoo, tau muaj tsheb sib nraus sib tsoo ua rau muaj tus tau tag lub neej txoj sia yam coob kawg. Yog li txhawm rau tsis pub kom muaj kev puas tsuaj txog rau lub neej txoj sia, nyiaj txiag, sij hawm. Yog li pawg tub ceev xwm soj ntsuam kam kev khiav tsheb thiaj li tau teeb tsa 1100 tawm leej tuaj mus nyob rau ntawm 143 qhov chaw, txhawm rau yuav tuaj mus soj ntsuam thiab siv kev cai lij choj txog rau tej lab npiaj kam kev khiav tsheb, thiab plaub qhov chaw nyob rau ntawm kev tsheb luam heej xaj nyob rau hauv xeev hauv moos. Dhau no lawm yawg kuj tseem tau los nqua hu txog rau niam txiv pej xeem Laus txhua haiv neeg uas yog tsoom tub tsav tsheb, yuav tsum sib cog ua mus raws li kev coj qhia ntawm kam kev khiav tsheb, yuav tsum tau sib cog ceev faj rau kam kev khiav tsheb mus los, thiab sib cog saib txog rau tej ntaub ntawv qhia txog rau kam kev khiav tsheb nyob rau hauv txhua cheeb tsam tsis pub kom khiav dhau li 40 kilomev nyob rau 1 xuab moos. Hloov tig kev tu nyuj raws hav zoov hav tsuag lossis tham mas xaj los mus tu ua pab ua pawg los yog tu ua kum xab mas xiv khwv tau nyiaj zoo tuaj. Raws li ntawv luam zej tsoom sau tias zos Kab Das, moos Mus Lab Pab Mus, xeev Cas Pas Xav, pej xeem muaj kev khwv noj khwv haus yog ua liaj ua qhov tseem ceeb thiab tus tsiaj txhu ua qhov xam hoom. Nyob rau yav tag dhau los kev tu nyuj ntawm niam txiv zej tsoom txhia yim neeg yog tu hom ua sab ua sua, uas yog tso nyuj mus noj zaub raws hav zoov hav tsuag, ua rau tsis muaj zaub txaus noj, tsis rog lossis tsis tsuam kis lus, tsis tau maj tab tham, tsis muaj kev pov thaiv kab mob dab tsi rau tej tsiaj. Heev tshaj ntawd tej tsiaj uas tso mus noj zaub rau tom tej hav zoov hav tsuag haj tseem los mus tsoo noj niam txiv pej xeem tej qoob tej loo mus lawm yam tsis yog tsawg. Li ntawd tus tub Kib Pej Xais Kaum Xim, thawj pawg tu nyuj uas lag luam zos Kab Das, moos Mus Lab Pab Mus, xeev Cas Pas Xav tau tham tias, ua raws thib tab thiab cus phij xej ntawm thaj tsam pom tau hais tias zos Kab Das zoo rau kev tu tsiaj thiab ntxiv ntxuag rau kev nquag plias ntawm niam txiv zej tsoom. Feem hauj lwm qoob loo xyoob ntoo ntawm moos thiaj li tau nqis tuaj sab laj koom nrog rau oo kas pov tswj zos tsim tsa pab pawg tu nyuj uas lag luam sawv, uas thaum chiv thawj muaj xab mas xiv 15 yim neeg, muaj 94 leeg, poj niam 46 leej. Nyob rau ntawd muaj dag zog tseem ceeb 58 leej, poj niam 31 leej, muaj nyuj tag nrho 750 tus. Nyob rau ntawd cov txiv nyuj 25 tug, niam nyuj 341 tug. Cov me nyuam nyuj hnub nyoog 2 txog 3 xyoos muaj 230 tus, cov me nyuam nyuj mos yog 154 tug. Oo kas pov tswj moos tau tso cai npoo av rau kev tu nyuj yog 100 hej tas, thiab npoo av zaub nyuj tham mas xaj ntawm zos ntxiv ib cos, thiab ua rau kev nthuav txav ntawm cov tsiaj nyob rau hauv pab pawg tu nyuj hais los coob ntxiv tuaj. Los txog rau xyoo 2024 los ntawm cov nyuj 750 tus tau nce ntxiv tuaj ua 1000 tawm tus, cov txiv nyuj 29 tug, niam nyuj 400 tawm tus. Cov me nyuam nyuj hnub nyoog 2 txog 3 xyoos muaj 312 tug, cov me nyuam nyuj mos 254 tug. Thaum kev tu nyuj muaj qhov huaj vam coob tuaj lawm, oo kas pov tswj moos thiab xeev tau pom txog kev tseem ceeb thiab mob siab rau coj tej kev pab uas tuaj ntawm teb chaws Viaj Nam uas yog xeev Kuam Ngais nkag tuaj muab kev pab xws li cuab yeej txhoov zaub ib lub, txiv nyuj phas ib tug, uas tuaj yeem phaj liv me nyuam nyuj lossis muaj me nyuam nyuj tau yog 10 tus, muab kev kawm ua hoos nyuam la dav kev paub fab kev txuag pov hwm lub dag zog rau tej tsiaj, kev xaiv cov niam nyuj txiv nyuj, kev siv tshuaj vav xij, kev kho mob rau tej tsiaj, kev ua kob hej thaj, khi quav nyab thiab lwm lwm yam sab nraud. Hla kev tu tsiaj los yog tu nyuj ho ua pab ua pawg, ua rau txhia yim neeg muaj kev yooj yim tuaj, muaj kev tuav tswj zoo, muaj kiab khw muag, muaj peev txaus txhawm rau nthuav txav kev tu nyuj los yog phaj liv, khwv tau nyiaj ntau tuaj, ua rau lub neej kam noj haus hauv yim neeg zoo ib qib zuj zus. Xab mas xiv ntawm pab pawg ib txhia kuj khwv tau nyiaj zoo los ntawm kev tu nyuj uas khoom lag luam los yog tu nyuj uas lag luam, tuaj yeem ua tau vaj tse ruaj khov, muab av ua vaj tse, muab av khwv noj khwv haus, nrog rau cuab yeej tsheb siv rau kev kawm ntaub kawm ntawv ntawm tej me tub me nyuam. Ua ke no yawg kuj tseem hais ntxiv tias, nyob rau tsib xyoos yav tom ntej yuav mob siab rau nthuav txav xab mas xiv ntawm pab pawg kom nce ntxiv tuaj ua 25 yim neeg, thiab tu nyuj ntxiv kom tau 2500 tus, tuaj yeem khwv kom tau nyiaj los ntawm kev tu nyuj uas lag luam los pab rau txhia yim neeg kom suav hnub suav ntau zuj zus tuaj. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, li nej sawv daws mloog tas los mus ntawm no kuj yog xov xwm nyob rau hauv peb teb chaws Laus.